Itu batuknya kebanyak darah itu. Hampir 1 ember adukan itu. Kita mengenalkan diri, nama kita Rahmat, alamat Jalan Dr. Cipto, Lingkungan 1, RT 07. Kalau pengalaman yang pernah kita rasain, kita pernah sakit, batuk itu, ya pikirnya kira-kira kita batuknya batuk biasa, 40 hari berobat, pakai obat-obat warung. Batuk 40 sampai obat 100 ternyata nggak sembuh. Begitu berlarut lama-lama akhirnya batuk tuh bisa mengeluarkan darah. Sesudah gitu Pak, saya ini berobat langsung rongsen dulu. Waktu itu kita rongsen rumah sakit umum. Begitu dapat rongsenannya, kita lari ke dokter praktek umum ya, dokter. Dibilangnya kita kena paru-paru. Cuman kita pikir, dia bilang penyakit paru-paru mungkin ada benernya kemungkinan. Karena kita dulu merokok, begadang. Kadang ikut-ikutan dikit lah. Ya namanya anak muda, mamanya minum-minum dikit lah ya gitu. Tapi udah positif rokoknya yang kuat. Kita ada cerita ke sana. Jadi kalau kata dokter itu paru-parunya itu kenapa? Paru-parunya itu ya bisa aja dari bakteri, kayak rokok, kurang debu, macam-macam yang disebutinnya gitu. Nah, terus dokter menyarankan, karena kita namanya kerjanya masih murid terus swasta, udah kalau mamanya ini coba ke puskes saja Pak Rahmat, kata dokter. Kita ikutin saran dokter puskes, dapatlah akhirnya. Selama pengobatan itu selama 6 bulan. Obat TBC paru-paru. Iya TBC, tapi TBC kita larinya kan bukan dari turunan gitu ya, dari bakteri tadi. Itu berobat berjalan tuh selama 6 bulan. Tapi alhamdulillah selama 6 bulan itu ada peredahan masalah batuknya. Tapi sesudah itu masih ada, pas giliran batuk itu masih ada darah dikit-dikit. Sesudah gitu kita cari inisiatif lain, cari alternatif. Kalau beberapa alternatif, alhamdulillah kita sana sini ya, namanya kita pengen sehat. Kesana sini, ya belum ada, gitu. Belum ada perubahan. Kalau batuk itu suatu saat emang perenya agak lama, 1-2 bulan. Begitu batuk keluar merah. Jadi kita inget yang lama gitu. Karena kejadian lama itu batuknya kebanyak darah itu. Hampir 1 ember adukan itu. Yang terakhir. Iya, kalau ini ya sejenisnya ramuan lah, daun-daunan. Tapi ya belum ada perubahan. Dari kawan menyarankan, coba Mat, kamu berobat. Nih ada di daerah Bekasi. Nah, jadi karena kita pengen kokoh sehat, pengen nungguin anak tuh sampai gede, sampai punya cucu, pengen sehat. Kalau umur kan Allah ya. Kalau memang kita kepotong umur, udah kita pasrah. Cuma mudah-mudahan kita syariat, ikutin kawan. Karena kita sana sini nggak ada hasilnya, kita datang ke Bekasi. Saya datang ke tempat Ki Kusumo, sampai sana ketemu, jadi konsultasi. Jadi kalau masalah penyakit di badan kita ini, saya ini, itu sebenarnya nggak sewajar. Cuman Pak Kusumo nggak mau, daripada nantinya fitnah. Yang penting Rahmat ini sembuh. Terus Pak Ki Kusumo ini transfer energi, dipegang di raba badan saya. Udah gitu saya dikasih air putih, didoain. Terus saya minum. Sesudah saya minum, begitu saya pulang ada perubahan, badan tuh enteng, segar. Nah, kelanjutan cerita ini, dia batuk. Walaupun saya batuk, jadi batuk tuh tandanya udah nggak ngeluarin darah lagi. Jadi alhamdulillah kita dikasih sehat, jadi sembuh, bertahap enteng badan kita. Itu aja. Alhamdulillahirabbil alamin. Saya bersyukur sama Allah. Sering saya panjatin ya, tiap sholat malam ya saya sujud syukur sama Allah, saya dikasih sehat.
masih bisa ketemu, ya dapat cucung lagi, bisa ketemu ketungguan gitu ya. Ya alhamdulillah. Berkat syariatnya dari Pak Ki Kusumo, hakikatnya Allah. Jadi gitu aja. Mudah-mudahan kalau memang ada saudara-saudara kita yang berkenan, yang seluruh Indonesia yang pamannya ada minat, boleh dicoba. Tapi ini bukti, bukan rekayasa. Itu aja. Memang yang saya ceritain ini memang bukan rekayasa, asli badan saya sendiri. Memang rasain sakit, memang itu batuk darah. Itu aja. Amin.